Hang, tayza kita itini i Taipei Sitayun. Sa cacay a bataan aku cacay a demiadan isaw ku niya a kakawaw. Sa azihan itini i lalabu kiyami haw sa, yadah ku lunuk sananay a malacekung. Kiyu uni satu u kawaw nu itini i Sitayun kiyami haw sa, kapah isaw, nay saayaw katu kapah zeksa. A mahicaay kina kakawaw na azihaw nu mita. 那大家都知道，一個世大運要辦成功，志工是最重要的。所以大家也知道，我們這次志工大概有18,000名，因為我們學生志工有12,000，那社會志工有6,000，那還有整個招募之後要有一個管理運用。 Hini sa ku 副執行長 nu Sitayun ci 游世明, sa amipan tu nu kitakitay tabaki a kadademucan kiyami haw sa. Caay ku zadada u nu ayawananay a kawaw sa kiyami, zawnay ku pizateng isu a mahica tu sa. Kiyu ayza kiyami haw sa, anu azihen sa uni tu u payzay tu misakakaway a tamdaw. Kiyu itini na 15 a demiad kiyami haw sa, tuni na Sitayun a kakawaw kiyami sa. U katuuday nu itini kita na subalay, atu i zumay a subal kiyami haw sa, lunuk sa ku mahiza 志工 milihiza. Kiyu macunus isaw ku kakapah nu kawaw nu Sitayun. And I'm from Russia, but currently I'm living in Taiwan for 2 years. I'm a media volunteer in main press center here, so my duty is to help foreign medias or even local medias with any needs that they have here. And I also can suggest translation service for them since I can speak three languages. And it's my first experience as being an international volunteer in such big event, and I'm really grateful to Taiwan that they gave me this opportunity because it was my dream for a long time. I've been having a good time, so much so that I'm planning to come to Taiwan to do my PhD next year because I think I found people who are open to new cultures, new ideas. I found people who are prepared to host not just this competition, but I look forward to seeing this country hosting the OC, which is going to be sometime in the nearest future. Uni na masakaputay isaw na Sitayun kiyami haw sa, matakus ku mahizay malacekungay sa u tineng nuheni atu mahizay nu kitakitay a cekung kiyami haw sa. Itini i lalabu a pawada isaw, mahicaay ku balucu' nu misu milihiza tuni a cekung sa itini i Taywan sa mahicaay ku piazih nu misu sa. 然後在最近呢，就是很榮幸可以擔任志工幹部，甚至開閉幕的時候，也可以當服務一些國手的一些指引。然後在這個測試賽，不管是在測試賽或是正式比賽的時候呢，其實呢，可以看到大家為了這個賽事而努力。 Nihan sa uyni na 選手 nu Sitayun kiyami haw sa, nay cuacuaay a subal a tayni kiyu caay kalecad ku cidekay, caay kalecad ku kamu, kiyu uni satu nu 國際ay a mahizay na tayni kiyami haw sa, tayni ayza uza tu na 志工 ku midapay tu yadahay a kawaw, kiyu kapah ku kawaw nay saayaw katukuh sazikuz. Ci Imi ku misakamuway.